barera gusaba ubusa wo kuja n'imbuga by'abanje mu ndanga bagatishije ariko benshi babishize ariko kumenya zarara n'akazi mu bwenge angejihisi kuwa katika harusi hii basi naye ni stahili ya kuwe kwa sababu ya safari ilikuwa basi ni mimi mwelekezi bado nitawaelekeza, si ndio? Unafurahia? Okeni hapo.
na siku ya leo kidogo tu.